Ti namunganayan na Apo Bumbo Roger, ti pinaka-building na dayta nga gate nga umay ditoy banna gunglo ti banna Apo Roger. Kanayon da nga taktakawon ti danom uray malpas ti schedule da kentay batang da Apo Bumbo. Tadidi nga aldaw innala da ti bigat na paminsubli iti pangal daw innala da na paminsubli ti malem. Ti manrabiin inikat da na pamiman insublin. Iso nga ti kabigatan na Apo Bumbo Roger. Nagnunumuangan ti gunglo diti madama nga kin-schedule ken digiti opisyales ti Sanghera. Winilding da. Tapno no kasta DJ nga pamaster kan ti umay diti bannan tanalpas mo ti schedule dan Apo Bumbo Roger. Tapno no handa maala jay danom. Iso nga na wilding DJ Apo Bumbo Roger ken kastapay napang kami ti bigat ti Sabado nga napan nakisarita ken ni Kapitan Jundi kasmay sa nga ama ti barangay diti barangay Minga Valdez napang kami ti Rabi ngem ibagada nga awan iso na Apo Bumbo Roger. Okay, sugat na sa una po kapitan, sagbay nga napagnunuman nyo digdi gungloy ti Manalo dita Barangay Valdez. Napagin na po kapitan, ngam saan nga nadanon? Kapot pakamuy ko nga DJ sitwasyon yon nga arig na dakay mat ti mawani kapot schedule yo ti mapadanon may kataltalonan. Ijay matan, kumbaga mapandamat ti iawidon nga ipaniturong ti Pasente Santo Niño. Apo kapitan. Wan Apo Bumbo Roger, ti kinagpesanan na sa bali ti opisyales ti Sanghera nga napan ng building, da kami met nga barangay official ti Valdez Banna, napang kami nakisarita kin ni Kapitan Jundi, ti report mi kadije nga umay da pinag-ala-ala danom iso nga winilding da. Okay. So hanyo nga dadanon ya po Kapitan Jundi di ko sir, idi da kay nga official ti barangay. Nga deti arig na ilibas-libas na nga pang papandalukatan, di pangawidan ti danom. Apo Kapitan. Aman Apo Bumbo Roger napang kami iti bigat ti Sabado. Kasdi mo ti pumpumay andan Apo Bumbo, marigatan kami mo iti laod. Iso nga DJ tinapanunutan danta haal lang kadedi nga gundawayen Apo Bumbo Roger. Adon manu nga tawonen kasjay kasi ti agsinumbangin nga gunglo ta Santo Niño Apo Bumbo Roger. Handa mapan makimit meeting. Iso nga di damo schedule oray no kasta ikandala tamit schedule na Apo Bumbo Roger. Okay. Kabiglaro ta lang. Sagbay nga na welding DJ Gate ti pangawidan ti danom. Naimpormaran nyo lang na po Kapitan Jundi Bayudan, ABC President, sakpay yung nga winelding or hanyi pagpagada nga winelding yung latan. Apo Kapitan. Kanyak kasmay sa nga amati barangay sir, teko nagtatay. Sa bali di dyan na panijayan, kanda kami nga mismo nga barangay official dito banna. So ti na panami nakisarita ngem na isa iding mi nga lukon da dyan danom iso nga na wilding di dyan pamaster kan nga umay dito bannan Apo Bumbo Roger. So bale naggidang kayo nga mahan yung baga kina po Kapitan Jundi Bayudan nga i-welding da sir. Awanti kasi nga sarita nyo kanya. Kasi interview so na akat nasdaaw na po Bayudan kapot na welding metlangan di damot lang pakpakamukan niya ako kas amati barangay daman lang pakpakada man lang i-welding daman lang di gate DJ ti aligasyon niya po ABC President Apo Kapitan. Wan Apo Bumbo napang kami ada witness ko nga idi napang kami na ibagami king kuanan ken kastapay nga dagita ibagbagada nga malaylay awan ti kinagpesuanan na Apo Bumbo Roger tadayta nga cropping dan third cropping da ket diti umay ti banna second crop mi pa lang Apo Bumbo Roger na ibagami klaro talang Kap sorry Apo Kapitan Ramirez klaro talang kasi ti may delegasyon ditoy ni Apo ABC President hanyo ko saan yung pakada nga weldingan DJ Gate DJ ti may isang reklamo ni Apo ABC President. Saludsok Apo Kapitan. So hanyo yung pakada or hanyo yung pakada digiti
padayo nga manalo ti Barangay Valdez nga mapanyo weldingan DJ Gate tapnon handa nga malukatanan, handa nga may libas ako nayo, Apo Kapitan. In pagkadayo mo't laeng, ikitigin ni Kapitan Jun Di Bayudan, sir? Ni ibagami idi na pami kinasarita Apo Bumbo Roger. Tate ko na haal lang nga DJ nga gundawa yun. Masutil mo't iti official ti Sangheran Apo Bumbo Roger. Iso nga kasi tinaramid da. Kadi da mo no yapan da idang umay meeting awam mo't iso nga mayat mo't naaramid DJ Apo Bumbo Roger tapno no malawlawagan ken kastapay nga maurnos. Iso nga DJ ti rason mo ti Sangherami iti Santo Niño Nueve Era nga na taptabagan. So nga na-building da Apo Bumbo. So ibagayo ko na po ABC President at Jun Di Bayudan, weldingan medjigate na po Kapitan Apo ABC kapot masansan mo nga mapanluklukatan latang kumbaga dati mapanlibas-libas ti kabarangayan ng alukatan. So ikadse mo lang pinangibagayo Apo Kapitan nga i-welding nyo. Tamang ti kasayit saan nga han nga kada oras, kada aldaw nga mapan da bukatan or lukatan. Apo Kapitan. Kanyak lang bilang Apo Bumbo Roger. Dayjay, sa bali dya part ko, sa bali ti Sanghera. Jak amo ti kapanunutan dangum kanyak, napang ko kinasarita ni Apo Bumbo ni ABC, ta amunan. Isuna pa nga mismo, kaday ti nga rabi napang kami ti alas 9, 9:30 ti rabi injay pagtatalunan dati na pananata nagdamdamag akmut kadigiti ka barangayan da Apo Bumbo Roger. Iso nga DJ pinaka-building na isa iding ko lang kingkwana ta digiti Sanghera iso damet ti nagputi. Hanga da kami nga barangay official. Although na isarita mi kingkwana nga winilding da bayan tatakaw-takawon damet ti danom Apo Bumbo Roger. Okay. So didat yan ti version nyo, yung pakadayo. Ngayon ko na ni Apo ABC President iti nakainuman ti Bumbo Radio. Ti kasagsagit na na gapotasan nyo kumadla yung pakada. But anyway, dati version mo, adamot version ni Apo ABC President, Apo Kapitan Ramirez, sa lakad sapay at mapagsisinurutan nyo din, mapagkikinawatan nyo. Amo kada din naka-schedule nga pa nagtatarip nung yon. Nga dati kadwa, babayin ti National Irrigation Administration, diti Ilocos Norte, ng Doloan ni Engineer Jose Lito de Vera, alakad sapay. At mapag-nunumuan nyo dito, mapagsusurutan nyo. Apo Kapitan Ramirez. One Apo Bumbo Roger, kan mayat, sapay ta umay, datano na maurnos Apo Bumbo Roger. Ngam digay nga imbagbaga ng hang kami agdaldalos pay, kada di ka mapantumulong safety po or kas pagarigan. No jay pinagdaldalos Apo Bumbo Roger. Adan jayo tag nga ipakita minto no agmi-meeting kami tiniya tunubigat sapay ta makaumay isuna tapno no kasta malawlawagan ti tunggal maysa. Di lang ti kasaksakit tinakon mi Apo Bumbo Roger. Ta digay nga imbagbagana da kami umot nga agdaldalos iti ti liningan uray di mapanjayanda da kami umot tinagbalitaden nga hangag daldalos. Kuno di bagana nga malaylay uray mabalinyo nga umay akwalan Apo Bumbo Roger. Nalang to da kasi third crop na di babatit pay lang. Kada kami dito laod bunga pero adati aglaylay ngam gaputi tulong mo ti LGU mi ti banna inikkan na kami ti bubon tunggal gunglo tapno no kasta adati pagpakunutan mi no awang pay schedule mi Apo Bumbo Roger. Okay, when nga ro Apo Kapitan sa digiti kasagsagit na kami na Apo Kapitan Jun Di Bayudan iti nakinuman ti Bumbo Radio. But anyway, tingon akon at sa valid version na iti panangirakurak na sa balimot version nyo. Kumbaga, agsupadi kontra amat iti alegasyon na kada kayo. May isa, muna, especially kada iti panang welding nyo nga kunan na po ABC President na Bayudan, hanyo man lang ipagpakada, arig na tinungpayo ka ni Suna, kaya deti alegasyon mo niya po ABC President kada kayo nga hang kay matmapan kano tumultulong agdaldalos, kem kunam met nga agdaldal tumultulong kay mat agdaldalos, da kay pigid nga mismo nga agdaldalos ka mismo kaditi ayusan ti danom Apo
ABC. Ay Apo Kapitan Ramirez. Okay. Sir, saludsud ko, apay, pagamo kakit amin nga gunglo ti Manalon, manipot tingato, ginat baba, Inuabeera, Banda, Marcos, magsa, pagadanunan naman dati ayos ti danom ti irigasyon, awang katikas lang nalawag, schedule yo, nga kasparigan, apo Tanuabera, bagi ti Lones, aging ganat Merkoles, bagi mati Banda, gingat Huwebes, aging ganat Sabado, awan ti kasay, nga schedule yo, apo kapitan, tapnon ti kasta, masurot di si panagmulat ni Pagay. Apo Kapitan. Napintas man deta nga saludsud mo Apo Bombo Roger tay di nabuyak di saludsud mo tiniya handa man na sungbatan. Kati sungbat ko deta Apo Bombo Roger. Adda ti schedule kada gunglo Apo Bombo Roger. Kadeta nga pasayak kanti nakadesignan na deta Apo Bombo Roger nga dam. Manipod ti Santo Niño Nevera ingana titabtabagan. Isuksaksak ko na deta 43 nga gunglo isakupon na deta nga irigasyon Apo Bombo Roger. Kiti kaado na Apo Bombo Roger, medyo mabayag basit. Ngam, da kami nga taga-baba, your oray milat ta DJ schedule mi. Ngam iso da ngamin Apo Bombo Roger, agsinumbangir nga gunglo. Kadayta nga sitio Santo Niño, ta sitio DJ Mesa mismo nga barangay Santo Niño. Di damat umumay. So nga, aday schedule na Apo Bombo Roger data. Nung ti ganas na alaan dalata no takay kaya da ada mga ala ti Lunes, ada mga ala ti Miyerkules, kasano kang nga ro diti baba. Ket ninayon ti pinagpadanom. Agkanayon ng agpatingga inje gudwana. Ket na maawan je danom agririmot DJ may nga nayon ti gunglomi nga di mapadanuman je gana je pungtuna kasi matakaw manin. Hanggang to man isublin. Ket uri isuna kumaapo Bombo Roger, tulungan na kam kumamot ang makisarita isoda, nga mismo pay ngamin nga isuna, jay daddo mga maisna, tanapang kami nagdamag, iti dedi nga gundaway nga pinakawilding na pami dinamag, ta iti 9:30, na pami binisita, di gaya na panan na ti danom Apo Bombo Roger, maysa ti mulmula na nga nakaturungan na Apo Bombo Roger. Okay. So, na sawen, in short, dati tulagan nyo nga gunglo ti Manalon from Novera, it's Santo Niño, ken Tabtabagan. Ket nasawen, giti taga Novera, handa sursuruten di schedule da nga panakaadda ti danom kadigiti taltalunan da Apo Kapitan. Han Apo Bombo Roger. Dati ko nada nga rod nga pagsasauda nga ko kada kanu ta danom. Iso kanu ti taga Nueveera kanu. Ngem deta tinaka-designan na Apo in design tiniya ti gobyerno tayo nga saksakupon na deta nga amin nga Santo Niño Nueveera ingana ti tabtabagan iso naka-designan na deta ket ada ti schedule Apo Bombo Roger. Okay. So in short, tingon namon nga handang sumursurot digiti pagnunuman nyo ang taltalon Apo Kapitan. Okay. Apo Kapitan, actually hindi ko mapela kaya nga kontaken nga madala ngamin digiti kumikom da dumat no motibiyang agpaiso Apo Kapitan nga kadwan digiti official ti barangay mo mutla digiti barangay tanod mo nga napan ka arig na sidir na pamusinidir digiti Manalon ti iliti Novera gapo kaditi pasamak nga panang bukak dati danom or paning putod dat danom nga mapaintiga taltalon nga awan sumbrak iti iliti banag peso nga da dikit kadwayo nga barangay tanod nga allegedly nga adan kay influence na sanger nga napan nang sidir kadigiti Manalon iti Santo Niño Apo Sur Santo Niño Apo Kapitan. Nagpintas man data question mo Apo Bombo Roger. Baliktad manin Apo Bombo Roger. Ta kinagpesonan na napang kami ti 9:30, napang kami jebalay da Kapitan Jundi, tagpakada kami nga i-report day jay. Ngem ibagada, ngem napanak ti may nga balay nga iti nadanong ko jebalay jay aluteg ni nagpakaamuak Apo siyak ni Kapitan Ramirez de Valdez Apo isimong bat Apo Bombo Roger, J. Baruna. Di ko na nakanyak. Apay,
awan. Sak ni Kapitan Barok ti Valdez, apay, awan. Iti kwan rimwar DJ uncle ko nga napanaka mismo nga balay Apo Bombo Roger, ta iding kam ko magpakada ti Rabi kadigiti Mannalon, ibagada nga awan. Awan ago ni J balay da, napangkamiken ni J balay ni alutig ko ta agabay da balay. Ket isu rimwar, isu kinasarsaritak Apo Bombo Roger. Ngem ni J ibagada nga da kami tinasanger agdamag kat ti barangay mi Apo Bombohan ko nga pinangilastog. May saak lang nga nanumo. Amok ti uminom basit pero jak pay napadasan tinabartik nga ibagbaga tayo. Apo Bombo Roger. Okay. Sugad na sa paglikod amin di delegasyon da. King ka po kapitan. Kasla tinangro na sa lutsod kong napan kay nagsidir. So paglikod han yung nararamit kas da po kapitan. Han, ti term ko DJ Apo Bombo Roger. Han nga napan nagsidir kasi nagpakaamo akmat Apo, adaak Apo, sak ni Kapitan Ramirez ti Valdez, ket di mo ti sungbat da Apo Bombo. Ken di ibagbagada nga nagbatuta kami, siyak lang nga kapitan ti nagbatuta Apo Bombo kasi ti kadwak haan nga digiti barangay official mi pelang ti Rabi ta ti kadwak digiti gumunglo kadi nga madam mga danom. Ngem ti tinawagan nak ni Kapitan Junde nakabatuta ka kanupay kapitan. Kunak wen. Ngem anak armas tayo kadi Apo no agdalyasat tayo mit tirabi nga barangay official. Hang kadi nga batuta Apo ABC kunak Apo Bombo Roger. Taamo yung Apo Bombo nga ti armas mi nga barangay official batuta. Ket dayjay haan mi nga pagbaot no di ket pangdepensa mi lang nagnakam tirabi Ket no da makita nga ulag Apo Bombo Roger. Ata nagnakam ta tinareigid mi taigid ta bantay. Ket mabalimot nga pang bugtak ko. Ngam na ibagada nga nabartik kami awan ti kinagpaisanan na Apo Bombo Roger. Okay. Anyway, Apo Kapitan Ramirez, sapay ta dito ket mapagsusunurutan nyo man lang dito, mapagkikinawatan nyo man lang dito. Ate ko nakon, mes-mesa iti pagsapulan, iti talon, akit sapay tahan nga bumara dito, han nga kumaro, tisang kay panagkikinawatan, Apo Kapitan Ramirez, kastameten ti Ilitino Vera, at gagamot na po yung Vice President, mapagnunumuan kayo, papagsaritaan, tapos ti kastakit awan ti Riri, wano hangking agaapa, nga taltalon or Mannalon, iti dumaya, iti probinsya, tatigali kagumalan na po yung Vice President, at dako makanumutlat tamot ti Danom, ang mapan iti kataltalunan da, iti gagam namot, kalikagum namot, kung nakidi, Apo Kapitan. But anyway, kasko na kon, dati taritnong yung tumigat, kadwa iti biyang ti National Irrigation Administration, sapay Apo Kapitan Ramirez, sa dati kat mapagsusunurutan yung matlangan, tamok na dati kat adalang saan yung panagkikinawatan, iti pakasik na di schedule, iti panagpadanom or panagpasayak, kadigiti kataltalunan, Apo Kapitan Ramirez. Last Apo Kapitan, any message, mensahe, akan ni Apo Kapitan ABC President Bayutan, kasamitan digiti padayo nga Mannalon, iti Ilitino Vera, iti Banna, iti aging tabtabagan. Go ahead, Apo Kapitan Ramirez. Agyaman ang Apo Bombo Roger, ti umuna Apo ABC, Apo Bayudan, kayat mi ti maurnos. Kung kastapay nga tulungan na kam kadi, kung sapay ta umay kayon tunubigat, umay tiniya, tanuno mapagnunumungan tayo. Total, ti ko nami kumamot pinagsarita. Kasi kabagyang kayo dita tinakaya nakak. Iso nga jak kayat ti gulo, tumultulong nga kaslang may nga ama, tumulong aking ka, tumulong akmet iti sitio Santo Niño kasi isupay iti daduma nga agal-ala, Puerta de los Benos. Kati mo ipagpakaasi mi Apo, teka di mo't pinagkakabagyan, kan ada respeto, kan teka di mo't bain kitong galmay sa kanya tayo urayan tayo kadi dete, schedule tayo Apo. Tapno na ornos, kadigito yung matlang, generation tayo, kadigito yung lang nga taw-tawon. Awan digidi ang mata yun, awan tinapaspasamak nga kakasta nga riri, ng tatan, rumwar ti kasta Apo Kapitan. Total, na ikamang kadta Apo Kapitan, nagkapuka dito yung Santiago, amumot siguro ti panag na ti Danom.
kundi tayo ibagbagam nga adaklat ako madanumyo nga taga Nueva Era Santo Niño hanga da kami ti pangipagaam isarita tayo to tiniya apo ABC abayudan tapno no kasta da kami no anati pagtutulagan isu ti matungpal ti kayat ko ti pinag-iunurnos tayo tadayta bendisyon ni Apo awan ti king ko pa ano san tayo tayo pain ni Apo. Total at least third crop yun detan Apo ABC, da kami second crop mi pa lang. Kati pinagtutunos tayo kadi nga pinagpadanom ati maarami. Tapnon awan rom sa nga mati kanya tayo. Da kami kayat mi ti naurnos, kayat mi ti bumadang kas may nga barangay Kapitan dito Valdez, kayat ko ti tumulong, pag tinulong ta, kasarita ta ti sanghera kiniya, nita nga kidkid daw mo total, jedam, adapay may isa nga dinaluktan nga gate, isu ikid daw mo, tapno no kasta, adabukod yutan, ngam ikan tayo met iti binsana, para, DJ ko kayo latan, DJ ko kaaban na, ano sami, uret, adodo kami agunglo, da kailangan gumulot ta Santo Niño Nueva Era, saksakupo nyo, bali, ninja nagkamali baka talo inga nala upat nga gunglo. So dito Valdezon, dito Banan, ag 40 nga nasurukan. Kayat mi basta nasayat nga pinagtutulag apo ABC kan kada kayo amin nga gumunglo kada nga gunglo apo sa sino kayo man nga alat ti danom makonsensya kay kadimot apo kaya tayo amin ti agbyag tekad nasayaat nga pinagpadanom din tayo aramiden. Tapno no kasta hantayo nga makapaglilinawan. Sa kanyak jak kayat tiriri apong kabarangayan mita gandi kiti bumarangay ti Santo Niño Nueva Era kang lunan kada kayo nga agal-ala apo sapay ta adamot ijay panuno yung nga nasayat amumi nga nasayat kayo. Ngam no ti danom apo ti paglukan nyo hang kadi apo tapno no kasta awan ti rumsang madi kanya tayo lalo tekunak itaak nga naiyanak kapag kayo ta gusto nga agtitinulong tayo kan ang yamang kami apo Bumbo Roger ti Tiyempuyo na kinagpwesanan na tinawagan na kay di lawas na biyernes ngam adu busy kayo mat adu ti trabaho yu tamo mi mat adu ubrayo katagyaman na kaya ti nga gundaway apo Bumbo Roger tami bagami mit ti side mi kayat mi nga umay kay agaktual ditoy tapno no kasta di gidyan na ibagbaga ni Kapitan Jundi kang kastamot kanyak no sino ti talaga nga adati kinapudno na di jay mapan agdaldalos no malaylay ti pagay da kang kastamot talaga aminim mi kat amok nga napanwinilding ti grupo ti presidente digiti official ti Sanghera apo Bumbo Roger. So nga gyaman na ket ti apo ti mangbendisyon kada kayo apo Bumbo Roger kung kada tayo apo nga masakupan deta nga Sanghera. Nimbang nga aldaw tayo apo Bumbo Roger.